Haˉ loˬ, haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi chaw paˆ teˇ hpaˍ-oˬ, G'uiˬsha daꞈ jaˇ, G'uiˬsha daꞈ jaˇ, G'uiˬsha daꞈ jaˇ tehꞈ ve yoˬ mehˍ. Ngaˬ hui awˬ pon daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ suhˉ G'uiˬsha piˇ laˇ peuˬ. Teˇ ceuˬ le le awˬ pon G'uiˬsha bon htaꞈ chiˇ mvuh. Ngaˬ hui teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ tuˬ awˬ pon, yaꞈ nyi lehˬ 2023 hk'awꞈ April ha pa 14 nyi, shiˉ peuˬ ngaˇ nyi, laˇ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ tuˬ awˬ pon leuˆ yuˬ taˍ ve Liꞈ hpu awˬ hk'a leh, Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ ve 8 maˬ ka naˉ 7 maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ ve 8 ka naˉ 7. Yaꞈ hk'aˇ, yawˇ hui yawˇ htaꞈ na nyi tcuhˉ taˍ ve pa taw, yawˇ hteˇ lehˬ k'awꞈ te leh k'oˆ ve, Nawˬ hui awˬ hk'aw lo venˇbaˆ maˇ cawˬ ve chaw teˇ g'aˇ lehˬ, haˉ pui yuˬ leh yawˇ htaꞈ awˉ lawˉ baˬ-oˬ tehꞈ, yawˇ htaꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Yeˍsuˆ hk'e le nyi mawˬ piˇ-oˆ. Mehˆ shiˍ naˍ paw naˍ hk'awˇ, awˬ guiˬ k'uˉ leh ha tehˍ, chi teˇ hpaˍ lehˬ ngaˬ hui ve awˬ to awˬ hk'aw lo ve jawˬ caˆ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Mehˆ shiˍ lehˬ mawˬ puiˉ ve, naˍ paw lehˬ kaˇ puiˉ ve, naˍ hk'awˇ lehˬ nuˬ puiˉ ve, awˬ guiˬ k'uˉ lehˬ jawˬ puiˉ ve leh ha tehˍ lehˬ awˬ hkui htaꞈ ca puiˉ ve chi teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Chi teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo leuˉ leh ngaˬ hui ve mehˆ shiˍ teˇ ceuˬ lehˬ, ngaˬ hui ve awˬ to awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ ve le k'oˆ ve htaꞈ nyi mawˬ hpehꞈ ve, awˬ hoꞈ ha htaꞈ beˆ maˍ laˇ ve awˬ ti kaꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw, yaꞈ sheh Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ ve 8 maˬ ka naˉ 7 maˬ awˬ hk'aw lo, liꞈ bvuhꞈ paˍ leh Hpaˍriˍsehˇ hui teˇ hpaˍ lehˬ, haˉ chawˇ te chehˇ ve yaˇ miˇ teˇ g'aˇ htaꞈ venˇbaˆ yaˇ tehꞈ nyi mawˬ leh, haˉ pui baˬ pehˍ tuˬ awˬ pon Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ awˬ liˇ tawˇ hkawˇ htaꞈ cuˇ leh baˬ pehˍ tuˬ awˬ pon na nyi chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ chaw hk'a peu-eˬ htaꞈ venˇbaˆ yaˇ tehꞈ yawˇ nyi mawˬ ve pa taw, nawˬ hui awˬ hk'aw lo venˇbaˆ maˇ cawˬ ve chaw teˇ g'aˇ awˉ lawˉ pui haˉ pui yuˬ leh baˬ-oˬ tehꞈ k'oˆ ve tawˇ hkawˇ chi htaꞈ yaw piˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Hpaˍriˍsehˇ, liꞈ bvuhꞈ paˍ leh chaw hpoˆ nyi taˍ ve, haˉ pui shiˍ g'awˆ ka leh hpoˆ nyi taˍ ve chaw teˇ hpaˍ ve mehˆ shiˍ awˬ hk'aw lo aˬ htoꞈ ma g'a mawˬ le. Yeˍsuˆ htaꞈ yaꞈ meuˇ ca gaˇ ve le, Yeˍsuˆ htaꞈ suh tuˬ te gaˇ ve, venˇbaˆ taˍ gaˇ ve le, Yeˍsuˆ hk'aˬ hk'e te te yaꞈ laˇ tuˬ ve htaꞈ va htaw gaˇ ve hkawehˉ ve teˇ hpaˍ hk'a biˇ cawˬ ve chi-a. Chaw chi teˇ hpaˍ ve mehˆ shiˍ hk'aw g'a mawˬ ve yawˇ hui chi-a, yaˇ miˇ ma chi teˇ g'aˇ htaꞈ baˬ pehˍ tcuh gaˇ ve maˇ heˆ. Yeˍsuˆ htaꞈ venˇbaˆ ca gaˇ ve awˬ lonˉ ma yawˇ ve mehˆ shiˍ hk'aw g'a mawˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve mehˆ shiˍ awˬ hk'aw lo yawˇ hui hk'e ve maˇ heˆ. Mehˆ shiˍ nuˇ lehˬ ve awˬ hk'aw lo ha k'aˉ ve mehˆ shiˍ cawˬ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Chi pa taw, ngaˬ hui ve mehˆ shiˍ awˬ hk'aw lo ha k'aˉ ve mehˆ shiˍ awˬ hoꞈ ha mehˆ g'uiˬ ehˉ lawˬ te leh, nyi-a k'o, maˇ daꞈ ve hk'a peu-eˬ kaꞈ daꞈ ve tehꞈ nyi mawˬ la ve ceˇ. India mvuhˇmiˬ lo cawˬ ve Ganga k'oˆ ve iˉ kaˆ lawˬ lonˉ lehˬ, nyiˉ ehˍ tiꞈ hpfuhˇ-ehˍ hpehꞈ ve yoˬ. Shiˉ ehˍ tiꞈ hpfuhˇ-ehˍ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, oˇ ve htaꞈ haꞈ pehnˇ ve mehˆ shiˍ te nyi k'o, chaw yaˇ teˇ hpaˍ venˇbaˆ g'a ponˬ ve daꞈ kehˬ ve, kehˬ lehˬ ve iˉ kaˆ hk'e le te nyi mawˬ ve yoˬ tehꞈ kaꞈ, chaw daꞈ chaw kehˬ teˇ hpaˍ k'oˆ ve yoˬ. G'uiˬsha ve Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo kaꞈ, 1 Peˍtruˆ liꞈ 4:8 awˬ hk'aw lo kaꞈ, haꞈ pehnˇ ve teˇ ceuˬ lehˬ maˇ jaˇ ve venˇbaˆ htaꞈ beh taˍ ve ceˇ. Haꞈ pehnˇ ve teˇ ceuˬ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ laˇ k'o, ngaˬ hui mehˆ shiˍ chi awˬ venˇbaˆ kaꞈ venˇbaˆ maˇ mawˬ k'oˆ gaˇ ve le. Mehˆ shiˍ chi awˬ venˇbaˆ kaꞈ venˇbaˆ maˇ mawˬ awˬ lawn k'o, ngaˬ hui nyi ma hk'aw haꞈ pehnˇ ve cawˬ pa taw, yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui nyi ma hk'aw caˇ ve nyi ma cawˬ k'o, aˬ htoꞈ ma ve teˇ ceuˬ kaꞈ venˇbaˆ taˍ leh te luˬ gaˇ ve haiˬ ve mehˆ shiˍ cawˬ la ve. Chi pa taw ngaˬ hui ve mehˆ shiˍ hk'aˬ hk'e te nyi chehˇ le k'oˆ ve chi a yeˇ uiˍ la law. Chi pa taw Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ nyi ve hk'e le nyi puiˉ ve mehˆ shiˍ cawˬ la tuˬ awˬ pon, yaꞈ shawˉ naˆ awˬ lawn awˇ ngaˇ maˬ htaꞈ cuˇ leh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ gaˇ ve. Awˬ lawn peu teˇ maˬ lehˬ, awˬ hk'awꞈ nawˉ lo hpfuhˆ nyi ve teˇ yanˇ, venˇbaˆ hpehˇ ve mehˆ shiˍ te leh nyi-oˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Ponˬ haˉ-oˬ ve awˬ yanˇ k'oˆ ve chi chaw teˇ g'aˇ le le cawˬ ve teˇ deˇ, teˇ g'aˇ le le kaꞈ yaꞈ aˉ ve teˇ deˇ, maˇ biˇ maˇ lawꞈ aˉ ve teˇ deˇ, teˇ maˬ kaꞈ ngaˬ hui k'awꞈ gu te g'a ve maˇ heˆ. Daꞈ ve cawˬ tuˬ yoˬ, maˇ daꞈ ve cawˬ tuˬ yoˬ. Oˇ ve htaꞈ ceh beh k'uˉ taˍ leh kaꞈ maˇ hpehꞈ. Peuˬ aˉ ve awˬ yanˇ k'oˆ chi peuˬ aˉ ve awˬ lawn k'o, awˬ yanˇ k'oˆ ve chaw k'ai chehˇ a ve law. Awˬ yanˇ k'oˆ chi k'ai chehˇ pa taw, ngaˬ hui maˇ te daꞈ k'o maˇ daꞈ ve lehˬ cawˬ aˉ ve yoˬ. Te daꞈ k'o te daꞈ ve chi cawˬ aˉ ve veuˆ ngaˬ hui geh maˇ k'awꞈ paˇ laˬ. Awˬ yanˇ ngaˬ hui awˬ yanˇ hk'aˇ suh g'a k'ai chehˇ ve pa taw, chi pa taw peuˬ aˉ ve awˬ yanˇ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui k'awꞈ chiˇ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, aˬ htoꞈ ma te tuˬ loˍ le. Venˇbaˆ hpehˇ ve teˇ ceuˬ cawˬ tuˬ loˍ ve yoˬ. Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 6:12 awˬ hk'aw lo, shu ngaˬ hui htaꞈ te yaꞈ laˇ ve venˇbaˆ htaꞈ ngaˬ hui hpehˇ hk'a peuˬ ve hk'a shuˍ shuˍ, ngaˬ hui venˇbaˆ htaꞈ htawˇ hpehˇ hk'a laˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ ve. Venˇbaˆ hpehˇ ve k'o, chi peuˬ aˉ ve awˬ yanˇ htaˇ te g'a taˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw ngaˬ hui peuˬ aˉ ve awˬ yanˇ teˇ hpaˍ ngaˬ hui ve yaꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo daꞈ ve awˬ ceuˬ htaꞈ henˇ yuˬ leh, venˇbaˆ htaꞈ dawˇ hpfuhˆ leh venˇbaˆ hpehˇ piˇ puiˉ ve teˇ ceuˬ cawˬ piˇ-oˆ. Awˬ hk'awꞈ nawˉ lo hpfuhˆ nyi htaˇ, peuˬ aˉ ve awˬ yanˇ awˬ pon dawˇ nyi htaˇ, venˇbaˆ hpehˇ ve teˇ ceuˬ cawˬ piˇ-oˆ tehꞈ, teˇ hkawˇ awˬ g'aˇ piˇ gaˇ ve yoˬ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ awˬ g'uˇ suhˍ lo k'awꞈ chiˇ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, dawˇ law ve mehˆ shiˍ cawˬ piˇ-oˆ k'oˆ ve. K'awꞈ nawˉ lo hpfuhˆ nyi htaˇ k'o, venˇbaˆ hpehˇ ve mehˆ shiˍ g'a cawˬ ve hk'e le, oˇ g'uˇ suhˍ lo k'awꞈ chiˇ nyi htaˇ, Dawˇ law ve mehˆ shiˍ g'a cawˬ ve awˬ lawn k'o, chaw teˇ g'aˇ le le awˬ pon awˬ g'uˇ suhˍ dawˇ law kuiˬ cawˬ taˍ ve. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ hk'a dehꞈ chiˇ nyi taˍ k'oˆ ve hk'e le, ngaˬ hui ve dawˇ law kuiˬ chi cawˇ-a k'o, ngaˬ hui ve chi mehˆ shiˍ chi awˬ g'aˇ leuˉ leh cawˬ laˇ tuˬ yoˬ. 121 pawˆ biˇ chi mvuhˬ tawehˉ 1 leh 2 awˬ hk'aw lo Daˍviˆ kaꞈ, Ngaˬ htaꞈ ga laˇ shehˍ hpaˇ hk'aˬ lo tawˆ la tuˬ le. Ngaˬ htaꞈ ga laˇ shehˍ hpaˇ lehˬ, mvuhˇ naw miˬguiˬ htaꞈ hpanˍ ceˬ shehˍ hpaˇ hk'aw hk'oˆ lo yoˬ. Ngaˬ chiˇ nyi chehˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve, yawˇ chiˇ nyi kuiˬ, yawˇ awˬ g'uˇ suhˍ pawˆ dawˇ law kuiˬ chi awˬ G'uiˬsha awˬ hk'aw lo ceh tiˉ hpehꞈ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Teˇ ceuˬ le le htaꞈ hpehꞈ g'a ve yoˬ k'oˆ ve mehˆ shiˍ te leh awˬ g'uˇ suhˍ hpawˇ nyi mawˬ puiˉ tuˬ loˍ ve yoˬ. Aˉ ceˬ lonˉ k'oˆ ve teˇ ceuˬ, mvuhˇ htiˇ la leh mvuhˇ nyi htaꞈ yawˇ mehˆ shiˍ g'aˇ hteꞈ nyi ve teˇ ceuˬ lehˬ, ngaˬ hui ve battery awˬ g'aˇ k'awꞈ keu ve hk'e yoˬ ceˇ, caˇ tuˬ k'awꞈ caˇ ve hk'e hpehꞈ ve. Mvuhˇ nyi htaꞈ g'aˇ hteꞈ nyi k'o, yawˇ mehˆ shiˍ chi g'aˇ hteꞈ htaˆ la leh, oˇ vuiˇ jaˇ ve lehˬ, awˬ ngaˬ kiˉ lo chehˇ kuiˬ lo cawˬ ve awˬ ceuˬ kaꞈ yawˇ mehˆ shiˍ te leh nyi mawˬ g'a ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve. Ca taw ngaˬ hui awˬ g'uˇ suhˍ hpawˇ lo chiˇ nyi ve naˇ, G'uiˬsha htaꞈ hk'a leh chiˇ nyi leh, vuiˇ jaˇ ve G'uiˬsha geh lo cawˬ taˍ ve awˬ bon htaꞈ nyi mawˬ leh dawˇ law ve teˇ ceuˬ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ tuˬ loˍ ve yoˬ. G'uiˬsha htaꞈ chiˇ nyi leh hk'aˬ htaˆ kaꞈ awˬ g'aˇ cawˬ piˇ-oˆ. Ngaˬ hui ve mehˆ shiˍ lehˬ, G'uiˬsha htaꞈ chiˇ nyi leh dawˇ law chehˇ ve pa taw, hk'aˬ htaˆ kaꞈ awˬ g'euˆ baˬ lehˬ kehˬ lehˬ cawˬ ve mehˆ shiˍ te leh nyi mawˬ puiˉ tuˬ loˍ ve yoˬ. Dawˇ law kuiˬ maˇ cawˬ, awˬ g'uˇ suhˍ k'ai maˇ gaˬ-oˬ, hk'aˬ hk'e hpehꞈ la tuˬ naˍ maˇ shiˍ tehꞈ ngaˬ hui dawˇ chehˇ htaˇ, G'uiˬsha htaꞈ chiˇ nyi k'o, ngaˬ hui ve dawˇ law kuiˬ chi kehˬ lehˬ cawˬ la ve yoˬ. Shehˆ maˬ teˇ maˬ, awˬ hawˉ lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, ha k'aˉ ve mehˆ shiˍ te nyi-oˆ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ le. Ha k'aˉ ve teˇ ceuˬ daꞈ jaˇ ve tawˇ hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ ceˇ. Naˍ paw pawˇ ve chaw htaꞈ kaˇ tcuh piˇ ve leh, mehˆ shiˍ maˇ mawˬ puiˉ ve chaw htaꞈ mawˬ tcuh piˇ ve tawˇ hkawˇ lehˬ, ha k'aˉ ve tawˇ hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Ha k'aˉ ve teˇ ceuˬ chi awˬ ngaˬ hui naˬ chehˇ gawˬ chehˇ ve, tuꞈ chehˇ hkanˍ chehˇ ve, haˍ chehˇ g'awˇ chehˇ ve, ngaˬ hui hk'e le maˇ g'a caˇ maˇ g'a dawˬ ve, maˇ hpehꞈ sha leh g'a tuꞈ g'a hkanˍ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, ha k'aˉ ve mehˆ shiˍ te nyi tuˬ loˍ ve yoˬ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve mehˆ shiˍ awˬ hk'aw lo ha k'aˉ ve nyi ma cawˬ ve, chaw naˬ htaꞈ g'a mawˬ htaˇ yawˇ ha k'aˉ jaˇ ve pa taw gu na-e piˇ ve, yawˬ awˬ moˍ lonˉ yuˬ lehˬ te toˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ nyi htaˇ, yawˬ hawˉ paˍ maˇ cawˬ ve, yawˬ ehˉ hk'e le nyi mawˬ ve, ha k'aˉ piˇ ve, meh taˍ ve caˬ teˇ hpaˍ g'euꞈ paˍ maˇ cawˬ ve hk'e le hpehꞈ chehˇ ve hk'e le ha k'aˉ ve nyi ma nyi mawˬ ve. Ca taw ngaˬ hui chi ngaˬ hui aꞈ kehˉ i ve chaw, ngaˬ hui aꞈ kehˉ nehˬ ve chaw, ngaˬ hui aꞈ kehˉ g'a tuꞈ g'a hkanˍ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ mawˬ htaˇ, cawˇ haˍ ve yoˬ tehꞈ ngaˬ hui maˇ nyi leh, ha k'aˉ piˇ ve mehˆ shiˍ te leh nyi piˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ, chaw teˇ hpaˍ htaꞈ ha k'aˉ ve mehˆ shiˍ cawˬ leh, ha k'aˉ ve hk'aw nyi piˇ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Ha k'aˉ ve mehˆ shiˍ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ piˇ-a veuˬ. Awˇ maˬ teˇ maˬ lehˬ, mvuhˇ hpeꞈ lo chiˇ nyi htaˇ, bon chiˇ mvuh ve mehˆ shiˍ cawˬ piˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ ve le. Mvuhˇ hpeꞈ lo chiˇ nyi htaˇ, bon chiˇ mvuh ve mehˆ shiˍ cawˬ piˇ. Awˬ lawn k'o, Yaˍkoˆ liꞈ ka naˉ ve 1:17, hk'a daꞈ hk'a ja ve leh biˇ ve awˬ bon laꞈ shawˍ hk'a peu-eˬ mvuhˇ naw ma hk'oˆ ve Awˬ pa G'uiˬsha geh yaꞈ la ve yoˬ k'oˆ ve. Yaꞈ nyi ngaˬ hui g'a taˍ ve awˬ bon hk'a peu-eˬ lehˬ, G'uiˬsha geh laˬ taˍ ve teˇ deˇ hpehꞈ ve pa taw, 1 Hteˇsaˍlawˇniˆ 5:18 awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve, teˇ ceuˬ le le awˬ hk'aw lo G'uiˬsha bon htaꞈ chiˇ mvuh chehˇ-oˆ. Awˬ lawn k'o, chi hk'e te tuˬ G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ maˇ teˇ ceuˬ hpehꞈ kaꞈ yaꞈ piˇ. G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh hkawˇ taˇ leuˬ. G'uiˬsha htaꞈ hk'aˬ htaˇ kaꞈ chiˇ mvuh chehˇ ve a shaꞈ teꞈ ve teˇ ceuˬ ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aw lo cawˬ ve yoˬ. 18 pawˆ biˇ ve chiˇ mvuh ve liꞈ awˬ tawehˉ nyiˇ awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha lehˬ ngaˬ htaꞈ haꞈ shaˉ laˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ leh, ngaˬ ve yeˬ jaˇ ve taꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ ve G'uiˬsha lehˬ ngaˬ htaꞈ haꞈ shaˉ laˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ leh, yawˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ gawˬ lehˬ g'a chehˇ ve yoˬ. Yawˇ lehˬ htanˬ tuˬ teˇ maˬ hk'a shuˍ ngaˬ htaꞈ hk'a dehꞈ haꞈ shaˉ laˇ ve yoˬ. G'uiˬsha haꞈ shaˉ laˇ ve, G'uiˬsha caˍ laˇ taw laˇ ve, G'uiˬsha ponˬ laˇ ve, G'uiˬsha awˬ bon naꞈ laˇ ve, chi teˇ hpaˍ ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aw hk'aˬ htaˇ kaꞈ cawˬ chehˇ ve pa taw, mvuhˇ hpeꞈ lo G'uiˬsha htaꞈ chiˇ nyi chehˇ htaˇ, hk'aˬ htaˇ kaꞈ chiˇ mvuh ve mehˆ shiˍ ceh tiˉ ngaˬ hui nyi mawˬ tuˬ loˍ tuˬ, nyi mawˬ tuˬ loˍ ve yoˬ. G'uiˬsha ve awˬ bon lehˬ chiˇ mvuh tuˬ tiˉ cawˬ ve yoˬ tehꞈ nyi mawˬ leh, chiˇ mvuh g'a ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ. Awˬ leh meuˇ ve ngaˇ maˬ teˇ maˬ lehˬ, awˬ paˇ awˬ keu lo nyi htaˇ, chaw yaˇ tehˬ tehˬ ve nyi ma htaꞈ cuˇ leh nyi tuˬ loˍ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 7:12 awˬ hk'aw lo, shu nawˬ hui htaꞈ te laˇ piˇ lawˬ gaˇ ve hk'e nawˬ hui shu htaꞈ awˉ lawˉ te piˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ ve, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˍ ve bon hkawˇ kaꞈ cawˬ ve hk'a shuˍ shuˍ, Luˉkaꞈ liꞈ ka naˉ ve 10 ka naˉ 33 awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ g'aˇ, daꞈ ve Saˍmaˍriˆ chaw teˇ g'aˇ lehˬ, chaw hk'awˇ dawˆ teh taˍ ve chaw htaꞈ g'a mawˬ htaˇ ha k'aˉ jaˇ ve htaꞈ pa taw, yawˇ ve hk'aw kuiˬ naˬ kuiˬ teˇ hpaˍ htaꞈ tsuhˇ piˇ ve, yawˇ ve piˉ laˬ htaꞈ ciˇ tcuh leh yawˇ ve hpu yuˬ leh ga piˇ taˉ ve k'oˆ ve chi g'a mawˬ ve. Chi k'o teˇ nyi le le ngaˬ hui awˬ paˇ awˬ keu chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui nyi htaˇ, ngaˬ hk'e le ve chaw yaˇ hpehꞈ ve yoˬ. Yawˇ kaꞈ maˇ daꞈ ve maˇ heuˆ gaˇ, ngaˬ kaꞈ maˇ daꞈ ve maˇ heuˆ gaˇ. Ngaˬ kaꞈ daꞈ ve heuˆ gaˇ pa taw, yawˇ kaꞈ daꞈ ve heuˆ gaˇ tuˬ daꞈ ve tiˉ te piˇ tuˬ, awˉ lawˉ peuˇ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo haꞈ piˇ tuˬ, awˉ lawˉ peuˇ ngaˬ hui awˬ hk'aw na sha ve tawˇ yaw tuˬ, awˉ lawˉ peuˇ ngaˬ hui venˇbaˆ hpehˇ piˇ tuˬ, awˉ lawˉ peuˇ ngaˬ hui ga piˇ tuˬ, ngaˬ hui awˬ hk'aw lo daꞈ ve teˇ ceuˬ, ngaˬ hui awˬ paˇ lo chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ teˇ nyi le le awˉ lawˉ te piˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Awˬ paˇ awˬ ku chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ nyi htaˇ, chaw yaˇ chaw chaw ha k'aˉ daꞈ ve nyi ma cawˬ piˇ-oˆ. Nawˬ awˬ to htaꞈ haꞈ ve hk'e nawˬ awˬ paˇ awˬ ku chehˇ ve chaw htaꞈ g'a haꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve tawˇ hkawˇ hk'a shuˍ, yawˇ a htoꞈ ma pa taw hk'aˬ hk'e hpehꞈ k'o yaꞈ piˇ cawˇ ve yoˬ, g'a hkanˍ cawˇ ve yoˬ tehꞈ maˇ dawˇ leh, ha k'aˉ piˇ leh a shu yawˇ awˬ to hpehꞈ k'o hk'aˬ hk'e k'ai hehˉ le, ngaˬ g'a hkanˍ k'o yawˇ hk'aˬ hk'e k'ai hehˉ tehꞈ dawˇ nyi leh, ngaˬ g'a hkanˍ k'oˆ leh ngaˬ chi hk'e k'ai tuˬ yoˬ tehꞈ dawˇ k'o, dawˇ sha piˇ ve tawˇ hkawˇ yaw piˇ ve laꞈ sheh chi leh ga piˇ ve teˇ hpaˍ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ la tuˬ yoˬ. Chi pa taw teˇ nyi le ngaˬ hui ve mehˆ shiˍ chi hk'aˬ hk'e te nyi chehˇ ve le. Aˬ htoꞈ ma ve htaꞈ nyi chehˇ ve le. Nawˬ ve nyi ma hk'aw lawˇ hpaꞈ uiˍ ve, sheˉ lai ve, beuꞈ ve, canˇ ve teˇ hpaˍ ceh tiˉ cawˬ taˍ k'o, nawˬ nyi ve mehˆ shiˍ teˇ hpaˍ lehˬ shu awˬ pon daꞈ ve teˇ ceuˬ kaꞈ hpehꞈ la g'a tuˬ maˇ heˆ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve haꞈ pehnˇ ve teˇ ceuˬ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ la ve k'o lehˬ, ngaˬ hui awˬ hk'awꞈ nawˉ lo hpfuhˆ nyi-a kaꞈ, venˇbaˆ hpehˇ piˇ ve mehˆ shiˍ cawˬ la tuˬ yoˬ. Awˬ g'uˇ suhˍ lo chiˇ nyi-a kaꞈ, dawˇ law ve mehˆ shiˍ cawˬ la tuˬ yoˬ. Awˬ hawˉ lo nyi-a kaꞈ, i jaˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ ha k'aˉ piˇ ve mehˆ shiˍ cawˬ la tuˬ yoˬ. Cawˇ awˬ mvuhˇ hpe lo chiˇ nyi-a kaꞈ, G'uiˬsha bon htaꞈ chiˇ mvuh ve mehˆ shiˍ cawˬ la tuˬ ve hk'e, awˬ paˇ awˬ ku laꞈ sha laˬ mehˍ g'uˇ suhˍ hk'awꞈ nawˉ k'awꞈ nyi-a kaꞈ, oˇ, ngaˬ awˬ to htaꞈ haꞈ ve hk'e shu htaꞈ g'a haꞈ piˇ ve law k'oˆ ve, nyi ma teˇ ma ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ la tuˬ yoˬ. Chi hk'e cawˬ la tuˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ ve pa taw, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ nyi mawˬ ve hk'e le nyi mawˬ ve mehˆ shiˍ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo teˇ nyi le le cawˬ piˇ-a veuˬ tehꞈ, yaꞈ shawˉ naꞈ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve yoˬ. Teˇ geh bon lawˬ sheˍ. Ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve ngaˬ hui ve peu kuiˬ g'aˇ va kuiˬ Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, G'uiˬsha haꞈ shaˉ laˇ ve pa taw teˇ haˉ ma ngaˬ hui zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ g'a jehˇ taˉ leh, G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ pa taw daꞈ ve awˬ nyi suhˉ teˇ nyi htaꞈ ngaˬ hui g'a peuˬ ve pa taw, G'uiˬsha htaꞈ k'awꞈ cuˇ ve yoˬ. G'uiˬsha laꞈ sheh hk'aw k'awꞈ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Teˇ nyi ma ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ ve hk'a peu-eˬ, ngaˬ hui yehˬ k'a yaˇ hk'a peu-eˬ, ngaˬ hui te tuˬ ve kanˉ hk'a peu-eˬ, ngaˬ hui ve hpu shi mawˇ jeˬ ceˇ pa ca maˇ hk'a peu-eˬ, gu taˍ ve maˇ k'oˆ, maˇ gu taˍ ve maˇ k'oˆ, yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ hk'a peu-eˬ nawˬ htaꞈ chiˇ aꞈ laˇ ve, G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui geh chehˇ laˇ sheˍ, ngaˬ hui g'uˇ suhˍ lo sheh k'ai laˇ sheˍ, ngaˬ hui awˬ hk'awꞈ nawˉ chehˇ leh ngaˬ hui htaꞈ kanˍ laˇ sheˍ, ngaˬ hui awˬ paˇ lo chehˇ leh awˬ chawˇ te laˇ sheˍ, ngaˬ hui awˬ hk'aw lo chehˇ leh beh taˍ laˇ sheˍ, ngaˬ hui ve nyi ma awˬ hk'aw lo chehˇ leh nawˬ awˬ g'aˇ awˬ shaˉ awˬ suhˉ piˇ laˇ sheˍ. Teˇ nyi ma g'a te tuˬ cawˬ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ te k'ai chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la tuˬ awˬ pon ceh tiˉ hpehꞈ tcuh laˇ sheˍ. Ngaˬ hui awˬ hk'aw lo haꞈ pehnˇ ve teˇ ceuˬ hk'a biˇ cawˬ ve pa taw, g'a mawˬ ve teˇ ceuˬ le htaꞈ haꞈ pehnˇ ve mehˆ shiˍ te leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'e nyi mawˬ puiˉ ve mehˆ shiˍ teˇ ceuˬ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ tcuh laˇ-oˆ. Ngaˬ hui mehˆ shiˍ lehˬ mehˆ shiˍ nyi mawˬ tuˬ ceh tiˉ maˇ heˆ. Mehˆ shiˍ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui awˬ to awˬ hk'aw lo cawˬ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ g'a hpeuꞈ maw laˇ g'a ve pa taw, shu ngaˬ hui htaꞈ nyi leh ngaˬ hui ve mehˆ shiˍ awˬ hk'aw lo haiˬ ve awˬ ceuˬ htaꞈ maˇ g'a nyi mawˬ tuˬ, ngaˬ hui mehˆ shiˍ awˬ hk'aw lo haꞈ pehnˇ ve awˬ g'euˆ ha k'aˉ puiˉ ve teˇ ceuˬ hk'aˬ htaˇ kaꞈ cawˬ chehˇ hpehꞈ tuˬ, nyi ma htaꞈ kaꞈ tsuhˇ pun tsuhˇ kehˬ laˇ tuˬ nawˬ htaꞈ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui ve a poˍ a pi teˇ hpaˍ loˍ ve caˇ mehˍ dawˬ mehˍ zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ chehˇ cawˬ sha ve awˬ bon, ngaˬ hui mehˇchawˇ paˍ mehˇchawˇma yaˇ cuˬ shi fuˉ kuˆ nyi teˇ hpaˍ g'a caˇ g'a dawˬ g'a veuꞈ g'a deh ve awˬ bon, awˬ pa awˬ e teˇ hpaˍ cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ haꞈ daꞈ pehnˇ daꞈ leh teˇ suhˍ teˇ shaˍ tiˉ hpehꞈ la ve awˬ bon, yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ maˍ sha leh na yuˬ puiˉ leh daꞈ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ awˬ hk'aw lo uiˍ la ve awˬ bon teˇ hpaˍ, chaw naˬ chaw gawˬ teˇ hpaˍ naˬ kuiˬ gawˬ kuiˬ awˬ hk'aw na-e la ve awˬ bon, dawˇ teuꞈ gaˇ teuꞈ chehˇ ve, haˍ chehˇ g'awˇ chehˇ ve, tuꞈ chehˇ hkanˍ chehˇ ve, dawˇ law kuiˬ maˇ cawˬ leh nyi ma i chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ G'uiˬsha awˬ hk'aw lo dawˇ sha gaˇ sha ve awˬ bon chi teˇ hpaˍ ngaˬ hui loˍ jaˇ ve pa taw, nawˬ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ ngaˬ hui teˇ hpaˍ htaꞈ daꞈ ve awˬ bon chi yaꞈ nyi teˇ nyi hk'a biˇ piˇ laˇ sheˍ. G'uiˬsha geh ve awˬ bon htaꞈ ngaˬ hui g'a taˍ ve htaꞈ pa taw, G'uiˬsha bon htaꞈ hk'aˬ htaˇ kaꞈ chiˇ mvuh leh teˇ nyi le le k'awˇ-e lawˬ-e te leh, a shaꞈ teꞈ puiˉ la hpehꞈ tuˬ kaꞈ ga laˇ tuˬ nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Teˇ nyi ma g'a te ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ cuˇ leh ngaˬ hui loˍ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ veuꞈ k'aˇ tuˬ yehˇ tuˬ hpu shi mawˇ jeˬ maˇ k'oˆ, shu htaꞈ ha k'aˉ leh laꞈ sheh chi leh ga piˇ taˇ piˇ ve maˇ k'oˆ, G'uiˬsha mvuhˇmiˬ awˬ pon shaˉ hkiˆ hkanˍ ve maˇ k'oˆ, ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ tcuh laˇ sheˍ. Yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui htaꞈ awˬ bon naꞈ laˇ tuˬ awˬ pon nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ chiˇ aꞈ chehˇ htaˇ, ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htehꞈ k'awꞈ paˍ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ chiˇ aꞈ ve yoˬ. Aˬmenˍ. G'uiˬsha ve awˬ bon nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le awˬ hk'oˆ chi beuꞈ htaꞈ taˍ leh co co k'awꞈ gaˬ la piˇ-oˆ. Nyi ma dawˇ ha leh g'a g'euˆ ve chaw hui, Yeˍsuˆ awˬ meh htaꞈ hk'a cawˇ kaꞈ hpfuhˇ caˇ. Yawˇ ve awˬ meh htaꞈ nawˬ hpfuhˇ yuˬ taˍ k'o, nawˬ nyi ma dawˇ sha laˇ tuˬ yoˬ. Awˬ meh daꞈ daꞈ jaˇ, nawˬ sha jaˇ sha jaˇ, miˬguiˬ yaˇ dawˇ law kuiˬ hpehꞈ ve yoˬ ve yoˬ. Yeˍsuˆ awˬ meh chi daꞈ jaˇ na sha jaˇ. Miˬguiˬ chaw yaˇ dawˇ law kuiˬ yoˬ. Yeˍsuˆ awˬ meh htaꞈ nawˬ hpfuhˇ yuˬ taˍ k'o, neˇ haiˬ venˇbaˆ htaꞈ nawˬ g'a hpaw tuˬ yoˬ. Yawˇ ve awˬ meh hawˉ nawˬ bon laˇ ve k'o, nawˬ nyi ma dawˇ sha laˇ tuˬ yoˬ, tuˬ yoˬ. Awˬ meh daꞈ daꞈ jaˇ, laˇ sha jaˇ sha jaˇ, miˬguiˬ yaˇ dawˇ law kuiˬ hpehꞈ ve yoˬ ve yoˬ. Yeˍsuˆ awˬ meh chi daꞈ jaˇ naˉ sha jaˇ, miˬguiˬ chaw yaˇ dawˇ law kuiˬ yoˬ, kuiˬ yoˬ. Yeˍsuˆ awˬ meh chi hk'aˬ ma daꞈ jaˇ le. Chaw yaˇ nyi ma htaꞈ ha lehˬ laˇ piˇ ve, yawˇ ve awˬ meh htaꞈ nawˬ hpfuhˇ yuˬ taˍ k'o, nawˬ nyi ma dawˇ sha laˇ tuˬ yoˬ, tuˬ yoˬ. Awˬ meh daꞈ daꞈ jaˇ, naˉ sha jaˇ sha jaˇ, miˬguiˬ yaˇ dawˇ law kuiˬ hpehꞈ ve yoˬ ve yoˬ. Yeˍsuˆ awˬ meh chi daꞈ jaˇ naˉ sha jaˇ, miˬguiˬ chaw yaˇ dawˇ law kuiˬ yoˬ, kuiˬ yoˬ. Yeˍsuˆ ve awˬ meh htaꞈ teˇ nyi le hpfuhˇ yuˬ taˍ-oˬ. Nawˬ ve nyi ma dawˇ sha